Evet değerli arkadaşlar, daha önce 5S batarya modelini yapmıştık. Genel olarak 5 tane liyon pil kullandık. 5S yüzde MS kartı kullandık. Ve şarjı ve motorun gücünü buradan direkt vermiştik. Şimdi farklı bir şey yapacağız. Motoru buradan çalıştıracağız. Şarjı da şöyle bir adaptör aldım. Adaptörün şekilde girişini yaparak şarjı buradan vereceğiz. Şimdi bunun için şekilde kablolarımızı buradan C-den değil C-den şarjı vereceğiz. Bunu buradan çıkarıyoruz. Bunu buraya monte edeceğiz. Yani motorumuz P-den çalışacak. C-den de şarjımız gelecek. Şimdi bunu bu şekilde buraya monte yapacağız. Evet, şu anda motorumuzun gücü buradan gidecek. P-den. Diğer pil bağlantılarını zaten göstermiştik. Şimdi bu bacaklardan şu artı olan bacak, artı ve eksiye dikkat ediyoruz. Şu artı bacak. Artı bacağın da buradan bağlantısını yapalım. Yanları eksidir. Yani büyük olan şurası artı olacak. Şu küçük olanlar da eksi. İkisinden birini bağlayabilirsiniz. İkisi de eksi çünkü. Şimdi bunu bu şekilde buradan geçiriyoruz. Buradan şu şekilde birkaçlık. Genelde şunu yapıyorlar. Hem şarj alıyorlar hem de matkapı çalıştırıyorlar. Şimdi biz farklı bir şey deneyeceğiz. Bakalım ne olacak, sonucu göreceğiz hep beraber. Tamam. Buradan da artımızın bağlantısını yapacağız.
istemiyorduk.